الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, тахана кегий нах дӀахьевсий, схьахьевсий, вай лелаш, вайна юкъахь вайна го кегий нах, 30 шарна бевлла хила болуш болу нах, шаьш кегий хета царна. Шаьш кегий хета царна, кхидӀа а шаьш ловзуш лелча шайна тӀехь дац моьтту царна, хӀунда аьлча хӀинца баккхий бац шайн дагахь, шаьш хӀинца кегий ду, молодёжь ю, хӀинца мукъа лела мегар ду, цӀеххьана лела мегар ду, осал лела мегар ду аьлла хеташ берш хуьлу. Шен тӀехь цхьа а жоьпалла дац моьттуш. Делахь, 30 шарна ваьлла, жима вуй те иза? Я жима вац те, я воккха хилла те иза? ХӀара дин юьххьехь, хӀара дин доссинчу хенахь, Делан Элчанна тӀе дуссучу хенашкахь, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна улле бевлла хила болуш болу и къонахой, тахана уьш бийца а вай лара а ца деш, церан къонахалла, церан доьналла, церан майралла, церан комаьршалла, тахана церан гӀиллакхаш дийца а лара а ца деш долу и къонахой, тахана вай буьйцуш хила болу и къонахой, баккхий нах бара те уьш? 60 шарна бевлла, я 80 шарна бевлла, къера нах бара те Делан Элчанна гонахьа берш? Тахана уьш бийцал, тахана вайн дӀайийца йоккха истори йитина бахана хила болуш болу и къонахой, къера нах бара те уьш? Бацара шуна, валлахӀи. Дуккха асхьабаш бара шуна, 25 шаре бевлла, 30 шарна бевлла, даккхий гӀазоташ деш. Хаза нехан санна, хӀокху бусалба динехь йоккха шайн тӀехь лар а юьтуш. Хаза нехан санна, нах дине кхайкхарехь, хӀара ислам хӀокху лаьтта букъа тӀехь даржадарехь, хаза нехан санна къахьегна хила болуш болу къонахой, уьш а, царна юкъахь дукха сахьабаш бара шуна, кегий болуш. 30 шарна бовларш, 20 шо кхаьччул тӀаьхьа, 15 шо кхаьччу хенахь, шаьш гӀазоте ца бахийтучу хенахь боьлхуш, дӀа а боьлхуш. Юха а Делан Элчанна тӀе а богӀу, Делан Элча, тхойша юха вахийтина ахьа, жима ву аьлла. Тхойшинах летар вара, тхойшинах тоьлларг мукъа а вахийтахьара ахьа олий. Юха а Делан Элчанна тӀе а богӀуш, тасалой, тоьлларг тӀаккха дӀа а воьдуш, шаьш эшнарг велха а воьлхуш. И къонахой кегий кӀентий бара шуна. Кегий нах бара уьш. ХӀара ислам даржийнарш и къонахой бара. Къера нах бацара уьш. Къанбелла Ӏасанаш декхош нах бацара уьш. Кегий нах бара уьш. Уггар шайн дегӀан лаамаш болуш. Уггар шайн дуьненах самукъадолуш. Дуьненан хазнашех самукъадолу зама яра церан тӀе а. Массо а хӀума Ӏадда а дитина, гӀаттал дӀа а хӀиттина хӀара ислам даржоша, хӀокху дуьненан йиъа маьӀӀехь дӀаса а баьржира уьш. АллахӀ реза хуьлийла царна. АллахӀ реза хуьлийла царна. Иштта хила волуш волу царах цхьа къонах вуьйцур ву вай. Къаьсттина кегийчу наха ойла йийр яцара те, ша жима воций а хаьа, хӀара дин кхидӀа ша лело дезар, шена тӀехь жоьпалла хилар, ша жима ца хилар, ша воккха къонах хилар, цуьнан ойла йийр яцара те, кхетам бохур бацара те. Новкъа ду, гӀиллакх доцуш лела, осал лела, там боцуш лела вай кегий нах. Къаьсттина тахана блогерш бу бохуш, оцу телевизор чохь, оцу ютуб чохь охьа а хевшина, оцу инстаграм чохь охьа а хевшина, осалий, даьссий къамелаш деш нах хуьлу вай. Нохчийн мотт мукъа ма бийцахьара цара. Нохчийн цӀа а ца хиллера осал. Нохчий даим хиллера къонахой. Шайн цӀе ларъян гӀерташ, шайн тайпана, токхам цӀе ларъян гӀерташ, цул тӀаьхьа шайн къоман цӀе ларъян гӀерташ дӀабахана бара нохчий. Нохчийн мотт мукъа ма бийцахьара. Вайн тӀаьхьарчу хенахь гина, оцу чохь долуш долу хьелаш. Вовшах даьсса къамелаш деш, вовшах осал къамелаш деш, меттаза къамелаш деш. Оцу белхашна тӀе а базбелла, цара дечу къамелашах бела а боьлуш, царна комментареш а юьтуш, оцунах боккха болх беш, царна репосташ еш Ӏаш цхьа нах бу тӀаккха. Оцо хӀун хьагойту хьуна аьлча, оцу стагана, оцу жима стагана, оцу жима къонахчунна ХӀинца а цуьнгахь хила беза кхетам бац цуьнан. Цуьнгахь хила безаш хила болуш болу кхетам цуьнан дас белла бац цуьнан. Цуьнан ца хаьа гӀиллакх хӀун ю, яхь, юьхь хӀун ю ца хаьа цуьнан. Къонахалла хӀун ю ца хаьа цуьнан. Къоман сий ца хаьа цуьнан. Шен бусулба йишин сий хӀун ю ца хаьа цуьнан. Шен сий хӀун ю ца хаьа, ша хӀун ю ца хаьа цуьнан. Иштта хьалакхуьу тӀаккха, мукъ-мукъ а, дӀа а хецна, телефон хӀума дӀа а хьалакхиийтина, хӀума иштта хьалакхуьу тӀаккха. Цуьнга цхьа а гӀиллакх ца, хӀума ца хуьлу, воккха жима ца хуьлу цуьнгахь. Цундела, хӀай дай, шайн дай гӀиллакхашка хьалакхиабе, къонахой. Къуръано, суннатан гӀиллакхашка хьалакхиабе, къонахой. ТӀаккха хуьлу царах къонахой. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала къонахой тӀаьхье кхуьийла вай, я бусулба вежарий. Тахана вай вуьйцур ву бусулба седарчех хилла болуш болу цхьа седа буьйцур бу вай. Иштта къонах вара иза. Нахана хьалхаваьлла, нахана шен замангахь хилла болуш болу бусулбачу нахана доккха масал хилла къонах вара иза. Къаьсттина кегийчу нахана доккха масал дара иза, баккхийчарна а, бисинчарна а масал далахь. И вара хьуна шен замангахь, фикъхӀангахь, асхьабашна юкъара хьакъастийна хилла волуш волчу, уггар дика фикъхӀ хууш ву, хьарам дерг, хьанал дерг дика хууш ву аьлла хьакъастийна волчу ялх асхьабех цхьаъ вара иза. И вара хьуна Къуръанна дика хууш верг вара хьуна иза. Цхьа а шегахь гӀалат доцуш Къуръан дага хууш верг вара иза. Ал-къари вара иза. Ал-къаниту, АллахӀана кхачам боллуш муьтӀахь хилларг вара иза. И вара хьуна иза, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элча дуьххьара Мадинатехь волчу хенахь, къайлаха цуьнан тӀе а баьхкина, ансараш Мадинатера хьа а баьхкина, цуьнца барт бина и дӀа а лугур волуш, цуьнга ийман диллина тӀееана хилла йолуш йолу, кӀеззиг хилла йолуш йолу тобанна юкъара цхьаъ вара иза. Уьш вара хьуна 70 масех стаг вара иза, оцу къонахойшна юкъахь веана цхьаъ вара иза. И вара хьуна имаман раббаниян, нахана диканиг дӀахьоьхуш, нахана шегара масал а гойтуш, нахана дин дӀахьоьхуш, нахана дин шегара хьагойтуш къонах вара иза. И вара хьуна асхьабашна юкъахь гӀарабаьлла седа бара хьуна иза. И бара хьуна нийсонна, тӀаккха серлонашах цхьа серло яра хьуна иза. Бакъоне кхойкхуш, бакъ дахьий вара хьуна иза. И вара хьуна, иза такаллама, ша къамел дечу хенахь, кааннама яхруджу мин фихи луълуа ва нура. Иштта хьахийна-кх и вевзаш хилла болчу табиӀинаша, цхьаболу асхьабаша. И хьанех вистхилча хенахь, вай тахана вуьйцур волуш волу жима стаг. И хьанех вистхуьлучу хенахь, цуьнан багара хӀокху дуьнен чохь мах болуш хилла йолуш йолу жовхӀараш багара арадуьйлуш санна, оццул беркате къамелаш арадуьйлуш, дукха беркат долуш вара иза. И вара хьуна иза, Ӏумар бин Хаттаба шен хьокъехь аьлларг вара хьуна иза: «Ман кана юриду ан ясъала Ӏанил фикъхӀи», фикъхӀанах лаьцна хьарам дерг, хьанал дерг хасто, къасто, хатта а лаьа шен хаттар дерг, хьанехан тӀе гӀолаш яьлча цӀе яьккхинарг вара Ӏумар бин Хаттаба. Ибн МасӀуда аьлларг вара хьуна шен хьокъехь: «Кана умматан къанитан» ву иза аьлла. Дин уммат ду иза нийсонгахь долу. Дин уммат санна, тӀаккха нахана хьехам беш, шегара доккха масал гойтуш, бакъонна тӀехь, Делах кхерар тӀехь волуш волу къонах вара иза аьлла, хьахийнарг ву хьуна иза. И ву хьуна вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу веаннгара хьаэцалаш Къуръан аьлла хьахийна хилла волуш волу, элчано хьахийна хилла волчу веаннах цхьа сахьаби ву хьуна иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хьастийнарг ву иза. Ма дика къонах ву хьанех аьлла, хьастийна хилла волуш волу къонах ву хьуна иза. «Ва кана шаббан тӀавилан къавийян жамилан», и вара хьуна жима стаг вара иза, онда жима стаг вара иза, ницкъ болуш, хаза а волуш, тайла а волуш жима стаг вара хьуна иза. Бусалба вежарий, иштта жима стаг вара иза, асхьабашна юкъахь жима стаг вара иза, ша ислам тӀеоьцучу хенахь, мел хан яра хьуна цуьнан аьлча, 70 шо бен кхин хан а яц цуьнан. Ойла йина тӀаккха. 30 шаренга ваьлларг ойла е. 35 шаренга ваьлларг ойла е. 70 шо долуш волу сахьаби тахана вай муха вуьйцуш ву хьовсийша. Вайна вийца а ца хаьа иза. 70 шо долчу хенахь ийман диллира цо. Ша мел ваьхна хьовсийша иза. 60 шарахь, 40 шарахь ваха а ваьхна дитина дац цо къамелаш. 33, 32 шарахь бен кхин ваьхна а вац. ТӀаккха дӀа а кхелхина иза. Иштта хилла волуш волу къонах, и кӀеззиг хилла йолуш йолчу оцу хенан чохь цо тахана, цуьнан хьокъехь дан къамелаш мел дукха ду хаьа шуна, вайн бусалба вежарий. Делан Элчанна дукха везаш вара хьуна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а сахьабашна дукха везаш вара хьуна иза. Цецвалар ду-кх и, дуй? Тахана хьо цецвели хьо. Мила ву те и къонах аьлла ойла тӀеяхана хьан? Оццул кӀеззиг хила йош йолчу оцу хенан чохь, оццул йоккха истори муха йитина те цо? Тахана оццул дукха жайнашкахь, тахана цу хьокъехь базина дуккха могӀанаш хӀунда бу те? ХӀун ду те иза? Оццул и гӀаравалар, АллахӀ Дала оццул Ӏийбар хӀун ду те, бусалба вежарий? Мичара дӀадоладелира те иза аьлча, вай дуьйцу. И дара хьуна, цхьа бодане буьйса яра, шийна а буьйса яра иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь вара. Маккахь болуш болчу керста наха хаза деха санна ницкъ бина Ӏаш пайхамар волу, цу чохь болуш болу асхьабаш иштта ницкъ бина лаьтташ болуш. Уьш баьхкира хьуна Мединатера, Макки чу хьаж дан баьхкираш болчу бусалба керста нах царна юккъехь дӀа а ийна, цара царна боху санна, пайхамарна тӀекхача баьхкира уьш. Мина олучу меттигехь шайн четараш а тоьхна, шайн царна болуш болу керста нах берриге набарш а кхетийтина, къайлаха вовшах а кхетта а, церан дагабовлар хилира. Цара элира: «Вай мел вита дохку вай элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху мостагӀашна юкъахь кхера а кхоьруш? Аса мостагӀашна юкъахь оцу боккхачу кхерамехь вай Делан элча моццул вита дохкуш ду вай. Вай и дӀа хӀунда ца вуьгу? Вай хьан хӀунда ца ваккха цу юкъара?» аьлла, церан къамелаш хилира. Уьш вовшах а кхийти, уьш 70 масех вара. Уьш къайлаха цхьацца гуллуша, пайхамарна цхьа меттиг хабар тӀе а дахьийтина, эццахь гуллур дара аьлла, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна Ал-Ӏакъаба олуш хила йолуш йолу меттига билгал а яьккхина, цхьацца воьдуш, къайлаха шайца болу мушрикинаш ца хоуьйтуш, шайца Мединате хьабаьхкина болу керста нах ца хоуьйтуш, къайлаха бахка а баьхкина, Делан элчанна тӀегулбелира уьш. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀегулбелира уьш. ХӀунда баьхкира уьш Делан элчанна тӀе? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элчанна байъе баьхкира уьш. Цуьнца байъа йина, цуьнан присяга а йина, цуьнан муьтӀахь хилла, цо бохург дина, бала чекхбовла ойланаш йолуш тӀебаьхкина бара уьш. Уьш тӀаккха гулбелира элчан гонахьа. ТӀаккха уьш гулбеллачу хенахь цара элира: «ХӀай Делан элча, хӀинца ахь бохург дан хьуна муьтӀахь хилла хьадаьхкина ду тхо, оха хӀун де, стен тӀехь байъа йо оха? Хьуна хӀун аьлла, хӀун дош доккху ахь тхоьгара? Оха дан дезарг хьан алахь, хьуна байъа даьхкина ду», — элира. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ша боху шуьга, аш шен байъа еш делахь, ша бохуш дерг хӀун ду шуна? Шуна атта делахь, шуна хала делахь, шуна кхерам хилахь, шуна кхерам ца хилахь, массо а хьолехь шу шена муьтӀахь хилар. Шайн даьхненгахь шу комаьрша хилар. Шу даимана диканиг дӀахьоьхуш, Дела цхьаъ варе нах кхойкхуш, диканиг хьоьхуш, нахе вониг ма де бохуша, нахе нехь деш шу хилар. Аша АллахӀан тӀехь харцо ца алар, бух боцург аса ца дийцар, бакъдерг дӀаалар, Делах бен кхера а ца кхоьруш, бакъдерг дӀадийцар, бакъонна бохуш шу доха ца дохар. Аша суна гӀо дар, аша со ларвар, аша шайн доьзалш ларбарх терра, со ларвар, со тӀеэцар. ТӀаккха ша АллахӀ Деле йоьху шуна ялсамане хир ю шуна оцунна дуьхьа», — элира. Шаьш куьйгаш дӀакховдора, хӀораммо тӀе а доьлхуш, элчан куьйгаш дӀа а кховдош, шаьш элчанца царна барт бира хьуна, байъа йира хьуна шаьш эттехьа. Эцехьа, эцу денахьа, эцу Делан элчан куьг дӀакховдийначарах ву тахана вай шен цӀе йоккхур йолуш волу веза сахьаби. Иза мила ву те, бусалба вежарий? Иза дера ву МуӀаз ву иза. АллахӀ реза хуьлийла цунна. Джабал кӀант МуӀаз ву иза. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчанна чӀогӀа дукха везаш хилла иза. Цхьана денахь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо ша боху, шен куьг схьа а лаьцна, шена тӀеверзийра ша, цо элира: «ХӀай МуӀаз, валлахӀи инни ла ухьиббука, вай Дело, хьо дукха везаш ма ву ша, МуӀаз». ШозлагӀа элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ВаллахӀи, хӀай Дела вара, вай Дела вара, хьо дукха везаш ма ву ша, хӀай МуӀаз». Ма доккха дозалла ду иза, бусалба вежарий. Дала ваийтина хила болуш болу элчанаш юкъахь уггар веза элчано, Делан халкъан уггар везачо Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена хьо дукха ма веза аьлла, Делан чӀагӀо яр ма доккха хӀума ду иза. Иштта къонах вара и МуӀаз. Иштта шозза дуй бууш, и элира цо, цо элира хьуна тӀаккха: «ХӀай МуӀаз, варелахь, эхь, фард ламаз массаза до, ша хӀинца хьуна хьоьхун дерг цкъа а ма диталахь», аьлла, цуьнан цхьа деза зикар хьийхира цо. ХӀун дара иза? «Аллахумма аӀинни Ӏала зикрика ва шукрика ва хьусни Ӏибадатика», элира. И доӀа хьийхира цо. ХӀай сан Дела, гӀо дехьа суна хьо хьехаво, хьайна хаза Ӏибадат дан, хьайна даимана шукур деш хила, хьайна шукурш дан, хьайна хастамаш бан, хьайна хаза Ӏибадат дан гӀо дехьа суна аьлла, иштта доӀа Ӏамийра цо МуӀаза. Аса МуӀазе меттиг Делан Элчанангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин лакха яра хьуна. Кхин лакхара масал ду шуна, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен царний тӀехиъна хила йолуш йолу хӀуманна шена тӀехьа охьахаа вора цо. Оццул дукха везара цунна иза, хӀара жима стаг. Шен улле ваха, шен тӀехьа охьахаа вой вай, цхьана хьайбан шен тӀехьа охьахаа вора цо иза. Эца вир елахь, эмкал елахь. Цхьана дийнахь боху МуӀазас, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта Ӏуфайр олуш иштта цхьа вир яра бах, Элчанна цхьана гена воьдуш вогӀуш а эца, дӀаса а воьдуш а. Эцинца вогӀуш, хьавал МуӀаз, хьан тӀехаал аьлла, шен тӀехьа, тӀехаа вира ша. Хьовсийша, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел уллера хета цунна иза? Мел дукха веза цунна иза тӀаккха? Иштта шен тӀехьа охьа а хаийна, дӀавоьдуш вара иза. Цо цунна хьехам бора тӀаккха даимана. Цо цуьнга элира бах: «ХӀай МуӀаз, هل تدري حق الله على عباده وما حق العباد على الله؟» Хьуна хаьий, элира цо, лайш тӀехь, лайш кхочуш дан дезаш Делан хьакъ девзий хьуна? Лайшна кхочуш дан дезаш, Далла шена тӀе лаьцна хила долуш долу хьакъ а девзий хьуна аьлла. ТӀаккха ша элира боху: «АллахӀ ву дика хууш, хьо цуьнан элча ву-кх дика хууш, хӀай элча», аьлла. ТӀаккха элчано элира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен лайш тӀехь долуш долу Делан хьакъ, эца лайш Далла кхочуш дан дезаш хила долуш долу Делан хьакъ, эца лайш тӀехь долуш долу. «أن يعبدوه», эца АллахӀан цхьанна Ӏибадат дар ду хьуна. «ولا يشركوا به شيئا», эца Ӏибадатанций, цхьана а хӀуманций эца АллахӀ Делаца декъашхо ца вар, ширк ца дар ду хьуна. И Делан хьакъ ду хьуна. И вайн тӀехь долуш долу хьакъ, вай Далла кхочуш дан дезаш долу хьакъ ду. «وحق العباد على الله», ткъа вайна Дала шена тӀе лаьцна хила долуш долу хьакъ хӀун ду хьуна аьлча, «ألا يعذب من لا يشرك به شيئا». Шеца ширк ца дина хила болуш болчарна, царна Ӏазап ца далар ду Дала шена тӀе лаьцна хила долуш долу хьакъ. Иштта хьехам бира цо МуӀазина. Тахана, вай бусалба вежарий, тахана вай ойла йича, мел боккха чулацам болуша къамел ду хӀара. Делан хьакъ кхочуш дан деза вай. Делан хьакъ хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ цхьаъ вар ду. Эца АллахӀ Дела цхьана а агӀо декъашхо ца вар ду, ширках, куфраллех ларвалар ду, и Делан хьакъ ду иза. Тахана вай кхочуш дан дезаш ду иза. Вай мел деш хила долуш долу Ӏибадат цӀена АллахӀ Делан дуьхьа хила дезаш ду вай. Нияташ цӀена хила дезаш ду вай. Дерриге Ӏибадат АллахӀна дӀахьовзийна хила дезаш ду вай. Кхин цхьа а дуьненан маслахьаташ хила дезаш дац, кхин цхьа а хӀума хила дезаш дац вай. ТӀаккха АллахӀ Дала иштта чекхваьллачунна тӀелеци, цуьнан Ӏазап ца далар, и жоьжахатен чу ца вахийтар. Эца везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ша цхьаъ винчарах дойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала эца мушрикийн ширках, куфраллех лардойла вай, бусалба вежарий. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин а кхечу меттигашкахь а хьастийра, айбира цуьнан хьал, эца МуӀазин хьал. Цо элира бах, кхана догӀучу къематдийнахь хӀокху умматехь болуш болу Ӏелам нах, АллахӀ шена реза хила болуш болу Ӏелам нах, уьш цхьаьна хьагулбийр бу, царна хьагулбинчу хенахь а, хӀара МуӀаз а царна хьалха дӀахӀоьттина, церан тхьамда а хилла царна хьалха дӀахӀоьттина хир ву аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хьастина хила волуш волу МуӀаз. Цунах лаьцна юха тӀедогӀучу хутбангахь вай кхин а дуьйцур ду. Оццул кӀеззиг хила йолуш йолу хен чохь, 17 шо долчу хенахь ийман а диллина, 33 шеран диъ ца ваьлла хила волуш волу сахьабичо, эцу жима стага хьагайтина хила долуш долу доккха масал, и Делан Элчанна ша оццул дукха везийта, хӀун дина те цо? Дуьненан даьхни дӀаделла цо, бахамаш дӀаделла цо, онда вара иза, хаза вара иза. ХӀа, оцу Элчанна муьтӀахь хиллера иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала тӀаккха айбан айбира иза. Оцу Элчанна муьтӀахь хилира иза, тӀаккха АллахӀ Дала сий айбира цунна. Къематде даллалц, МуӀаз, АллахӀ реза хуьлийла хьуна аьлла, шен цӀе йоккхуш хила волуш волу МуӀаз ву иза. Цундела, бусалба вежарий, кегий нах, 30 шеран бевлла хила болуш болу нах, 20 шеран бевлла хила болуш болу нах, шу кегий дац шуна. Шу санна хила болуш болу, кегий хила болуш болу къонахойша хьадеана ду шуна хӀара ислам. ХӀара Делан Элчан суннат цара хьадеана ду шуна. Делан Элчан гӀиллакхаш цара хьадеана ду шуна. Йита хьайна тӀехь лар, хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа а хьайна тӀехь цхьа лар йита тахана, и Делан дуьхьа, сан дуьхьа ахь хӀун дира аьлча, АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь хӀоранге хоттур долуш ма ду иза, хӀун дина ахь сан дуьхьа? ХӀун дира ахь сан дуьхьа? Ша могушалла елира хьуна, бахам белира хьуна, я хьал делира хьуна, я рицкъ делира хьуна, я Ӏилма делира хьуна, я кхетам белира хьуна, я нахана хьалхавала хьалхе елира хьуна. ХӀун дира ахь шен дуьхьа аьлча, ала хӀума а доцуш, АллахӀна хьалха ма гӀойла-кх вай, бусалба вежарий. Цундела шена тӀехь йоккха диканиг, хаза асар йитина дӀаваха везаш ву, хьекъал долуш хила волуш волу бусалба стаг, шена тӀехь къинош а ца дуьтуш, шена тӀехь боьхалла а ца юьтуш. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шен цӀеначул лайшех дойла вай. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь хӀокху МуӀазана тӀе а кхачийна, хӀорш мара бохку оцу ялсаманен чохь а, оцу къурб лойла вайна, бусалба вежарий. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀара къонахой, хӀокхарах масал эца АллахӀ Дала тавфикъ лойла, хьалакхуьуш хила долуш долу вай кегийчу хӀоранна бакъдолуш, хӀара сахьабаш, хӀорш муьлха сахьабаш бу хьуна аьлча, кхин хӀумма ца хилча, Делан Элчанна бӀаьрахьежна сахьабаш бу хӀорш. Делан Элчанна аьзнелла дегӀнаш бу хӀорш. Делан Элчанегара цхьа а юкъаралла доцуш, Элчанегара дин схьаэца къонахой бу хӀорш, хӀай бусалба вежарий. ХӀокхарел хьалхара масал вайн цхьа а хила дезаш дац шуна. ХӀокхарел доккха масал вайн цхьа а хила дезаш дац шуна. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу сахьабашца царна ялсаманен чу хьадолдойла вай. أجارنا تعالى وإياكم من عذاب أليم.